Ska segja ykkur aðeins frá hugarafli. Þegar bata miðstöð fyrir fólk með andlega erfileika og hjálpar að ná stjórna sínum eigin bata, finna röddina sína, fá von og valdeflast. Ég byrjaði í stuðningshóf fyrir ungmenni þar, sem heita Ungur. Við heyrðum af Erasmus Plus þegar við fórum að skoða hvað tækifæri við gætu nýtt okkur sem hópur. Fyrst er við heyrðum af Erasmus Plus, það kveiknaði á ykkur önnur með okkur. Við heyrðum af tækifærum sem myndum aldrei þora að láta ykkur dreymum. Í tengingu við það var með boðaðar ráðstefnur, Going International í Tallinn og Vision Inclusion í Mainz. Í dag er ég verkefnisstjóri Ungu og er að skipuleggja ungmanna námskeið. Það koma tveir þjálfara til Íslands og halda þetta námskeið fyrir okkur. Minn draumur var að Ungu var sömu hvatningu og ég fékk að Going International ráðstefnunni og ég fekk aðstoð tveggja þjálfara þaðan til að láta þann draum rætast. Í sameiningu gerðum við námskeiðum tækifærin sem bjóðast hjá Erasmus Plus. Leiðtogahæfni, hópefli og valdeflingu fyrir ungt fólk sem hafa reynslu af andlegum erfiðleikum. Ungt fólk eins og mig.